Ayo jadi gotok jadi ukuran. Saking kangennya sama majikan. Udah ukurannya pecat ini, hari mah pecat nih, genteng nih. Banyak gue dulu. Majikan gue pedangnya pipa. Udah jangan lama-lama. Gua dong ngambek. Ngambek. Papa jangan ngambek mulu, kenapa? Enggak lah, mama kayak keren sih. Gua udah kata papa lah. Gerakan gue kata gue mau gede awang doang. Ngambeknya juga gede. Teng antara mandor. Iya juragan. Kedatangan centeng antara mandor ke rumah saya emang lagi saya arep-arep, lagi saya tunggu-tunggu. Oh, kebenaran saya lagi di Arab-Arab. Betul. Yang namanya saya sebagai bandar tanah di wilayah Majalengka. Kemana bener kamu? Ada di atas tanah ada kebonya. Oh, iya. Emang di atas tanah ada ikan. Iya, iya. Terus goblok lagi kan itu. Jangan ketawa. Dia marah sama gua lo. Ah, gua ketawa. Sekarang begini. Iya, juragan. Kedatangan lu emang lagi gua arep-arep, coba lu bentangkan. Kenapa lu izin 2 minggu sampai detik ini lu baru sampai ke rumah tangga gua? Juragan, Ya. sebelumnya saya datang ke rumah juragan berhadap saya punya juragan, saya minta maaf sekumaha. Betul. Kebenaran hari ini saya datang telatnya, saya 2 minggu datang kemari. Aha. Kebenaran di rumah saya lagi ada lomba balap kerupuk. Oh, lagi ada 17 Agustusan. Iya. Anak Di mana-mana mah. Teh, di mana-mana lomba mah makan kerupuk. Kalau balap kerupuk bagaimana makannya? Iya, salah gue. Anakku juara 1 tadi. Si Dinda dapat sepeda listrik. Awas, nyetrum. Sekarang begini, Teng, antara mandor. Iya, juragan. Jauh dari rumah tangga centeng dan mandor datang ke rumah tangga saya di wilayah Majalengka udah pasti haus. Benar. Pasti pada capek ya. Mama, Saya papa. Iya. Coba seduhin centeng sama mandor kopi. Pak Mandor mau diseduh? Ini dia. Mau direbus nggak? Hah? Lu direbus mau lu? Iya. Oke. Juragan, lebih baik kita ngopinya di pasar aja kali. Iya, benar. Ngopi di pasar. Iya. Tapi begini, Teng. Kenapa? Di rumah tangga gua barang-barang masih banyak. Bagaimana kalau lu gua ajak kita lihat tanah gua yang ada di Majalengka? Nah, Kan ada tuh 2 hektar tuh. Iya. Takut-takut ditetakin orang. Ini lewat Tegalalur apa Prepeda? Jangan lewat orang Ronjo. Enggak. Jangan ngebul, torek ngebul. Ayo Teng, Dor. Tanah mulu. Ya udah. Ini ingin saya punya perjalanan. Kita berangkat yuk. Ayo Mama ikut. Ayo Usup, ikut Sup. Ayo. Hah? Ya, banyak kita datang ke rumah juragan. Ya. Hari ini kita ditugaskan untuk mengawal kita punya juragan. Hari ini kita tinggalkan rumah majikan. Ayo kita kawal. Ayo. Teng, dor. Udah sampai. Udah sampai kita. Udah sampai. Daripada nyampe pasar. Pasar apa ini? Pasar kayu besar. Pasar kayu besar. Ini mabuk jangan. Sekarang banyak tanah. Udah bukan lu doang, gua juga. Sama. Sama. Kata gua habis mabuk. Nih sekarang begini. Iya. Centeng antara Mandor udah sampai di tanah yang saya punya yang seluas 2 hektar di wilayah Majalengka. Oh, kita udah sampai. Udah sampai. Sekarang Centeng sama Mandor saya perintahkan bertugas di wilayah kebun. Coba cek kebun. Iya. Siapa tahu ada tanaman yang bisa dipanen, bisa kita bawa pulang. Di sebelah depan ada kebun majikan lu. Ada. Iya. Jangan kok banyak kebun ini. Nah, sekarang kita belakang nggak tahu. Juragan minta kita ke kebun. Kita ngambil di ujung kelapa. Kita pakai kebun kelapa kita minum. Juragan, Ya, saya izin pamit sama Pak Centeng. Pokoknya kalau juragan mau pilih, pilih aja dulu. Tapi begini, Panggil saya di kebun. begini Ceng antara Mandor. Iya. Centeng antara Mandor jangan jauh dari saya. Saya takut nanti ada orang iseng datang ke tanah ini. Udah tenang juragan. Juragan tidak nge-WA saya aja. Iya, pokoknya HP lu. Hah? Ya, itu kayak orang. Ya, saya bikin pamit dulu. Ya udah. Ada apa-apa panggil saya di Jangan jauh-jauh ya. Ya udah tenang aja ya. Ayo. Papa, Iya, Ma. ini jengkol kan mau kita beli. Benar. Iya, perabotan dapur juga udah pada habis. Betul. Nah, di depan kita udah ada pasar nih. Benar. Yuk kita belanja yuk. Ya coba Mama pilih-pilih. Sob, temenin Mama lu belanja. Ya. Biar Papa itu sudah. Ah, lama. Abang tukang panggul ya? Mama, jalan aja, Mama. Gua mau nanya Papi, gua nanya Mama. Hei. Waduh. Udah hidup lu udah senang ya? Benar. Lu makin lama makin kurus gua lihat. Udah pasti yang namanya sekarang mas saya jadi saudagar, jadi juragan tanah. Pak, bilangnya kita nggak beli sate. Nggak beli sate. Itu sate Madura. Kayak sate. Gua kenal juga orang Madura, bukan. Oh, sampean bukan orang Madura, Pak? Bukan, saya orang Betawi. Hei, semua. Ya. Wah. Lu udah lupa. Apa lu mau bayar upeti sama gua? Upeti. Eh, setan. Orang sekali mah kuat dalam Setan apa? Padahal ada kemari ke Solo terus. Ini gua mulu diudak-udak. Kalau Bapak jegat saya punya perjalanan, Bapak membahas masalah upeti. Saya ingin bertanya, apakah Bapak anak dan anak buah dari Tuan Tang? Betul. Gua di bawah naungan abang beradab, tau? Ini yang bernama Bang Koser. Betul. Ngomong aja pakai disingkat-singkat. Bang Koser, sampein salam saya, sampein pesan saya sama Bang Dana. Yang namanya Indonesia udah merdeka selama 80 tahun lamanya. Buat apa saya membayar upeti sama Abang Koser dan Sampein sama Bang Dadap. Hei, Udah nggak usah minta upeti sama saya. sebelum gua sampai sama Bang Dadap, gua harus berhasil tadi upeti sama gua. Bang, saya bilang sama Abang, sekarang ini Indonesia punya pemerintah, Majalengka punya pemerintah. Lu jangan jawab bawa-bawa siapa namanya? Saya nggak perlu bayar upeti ke Abang karena saya udah bayar upeti sama pemerintah. Ternyata. Atau orang belanja sih bilang belanja ya. Dua mangkok kali. Hari ini lu bayar, lu selamat, lu kagak bayar. Udah saya bilang ini lagi jangan yang sebulan 2 bulan, sehari nggak bakal saya kasih. Bakal gua bayar. Bayar. Bang, ampun bang, ampun bang, ampun bang, ampun bang, bang jangan bang, orang tua saya bang, jangan bang, bang jangan orang tua saya bang. Teng. Bukan lu. Ya kali. Salah nih. Sebab gedean ulah. Perabotan gedean perabotan dia daripada perabotan lu. Teng antara mandor. Centeng tahu sama mandor, kita punya tanah di wilayah Majalengka. Nggak apa-apa nih tambahin bayaran. Kita punya tanah di wilayah Majalengka. Indonesia berdiri udah 80 tahun. Merdeka detik ini, cuman masih ada nih monyet-monyetnya Indonesia yang mau merampas tanah rakyatnya sendiri, yang minta upeti di tanah rakyatnya sendiri. Ini antek-anteknya Belanda. Banyak yang monyet sih. Hei, lu berdua goblok, hei, sini. Lu bukan dari bilang lu mau pantek-panteknya. Lu bilang pantek-pantek gua apa gitu pantek-pantek gua. Mana bangku dong? Mana? Kita kagak. Neteng, Dor, lurusin. Buat titip anak gua yang gua sekolahin, yang gua didik, buat ngebela orang tuanya. Masa siang iya malam iya. Mules dulu. Mari kak. Hei, Besok iya. kenapa? Gua mau tanya sama lu, ya, sampah lu. Oh, sobat nanya saya siapa? Nih, Mas Rone asli anak Bekasi. Oh, si Brone. Ya ada. Oh, siapa Brone? Si Brone? Sebagai apa lu di sini? Kalau menanyakan gua sebagai apa? Yang namanya keamanan udah pasti gua. Oh, jadi lu siaman. Oh, jadi lu keamanannya sebagai apa? Lumayan, lumayan. Itu depan. Oh iya no. Sebagai apa lu di sini? Gua sebagai keamanan. Kalau tadi kekurangan gua pengen tahu. Oh, ibaratnya lu jadi tank dong. Emang dasar majikan gua makan tuh. Gua lagi bang, ngobrol udah naik juragan. Sobat, hari ini gua katakan tinggalkan tempat ini, majikan gua pengen lihat tanahnya luas. Salah ketawa. Jadi majikan lu itu mau ngebayar upeti sama gua. Lu minta upeti? Sebagai apa lu? Gua sebagai di sini. Gua di bawah naungan adalah Bang Dadang. Dadap. Tidak. Hari ini Ini lab bayar kan. selamat sama bayar. Kalau hari lab gue kadang-kadang kadang nonton yang nge-lab gitu. Semalam ada itu. Cuman Hah? apa semalam? Jadi lu nggak mau Kadang bayar? nge-lab lu bisa ngeliat kan. Hei, Kepala lama-lama pada itu. Ada mukanya doang kan. Gua ngajak berantem, kenapa lu udahan ya? Berantem di mana gua bakal Mau jadi lu berantem sama gua. sampai takut. Kan tadi gua ngajak berantem, kenapa lu berhenti? Atur aja kenapa puter. Ayo, awas. Hei. Lu kendangin gua mampusin lu. Lu kira gua topeng monyet kali sih? Aduh, kagak mukanya doang kenapa topeng ngesan. Awas, ayo, bikin. Gua mencapai kayak gangsing. Ayo, sini. Ini gua bukan salah ngadu, salah gudang. Pasang ke bawah. Besok mau kerja. Nih, di rumah sakit ada kurang. Gua punya majikan nih, emang apa aja. Lu nggak apa-apa, kenapa kagak diterusin aja? Kakak. Campur sih. Hei, udah bilang sebelum gua ketemu Ah udah ini. Kagak. apalagi gua. Gua Juragan gua ditelanjangin tadi. Udah, telanjangin, telanjangin orang begitu mah, telanjangin. Lu sam, eh. Udah masuk. Eh, Dulu gua belum dibantu bredok, tetek gua dimainin. Yuk, lu pulang lu sampaikan kepada si Dadang. Nih, matron ini penghalangnya. Woi, pantas gak lu kalah jadi calon lurah. Aduh, sepak-sepak jangan kebeli. Kagak bakal lupa. Lu. Nih sekarang mirip saya kalau mandor. Nah, aduh, ah, Jakarta. Ya. Udah tuh kayak dupak-dupak itu jadi jago sial. Juragan, Kita pulang. sekarang juragan kita pulang. Kita pulang. Kita tetap di sini pun gua takut terjadi hal-hal yang kita pengenin. Ya, Ayo, siap, siap. Dadang. ayo kita pulang. Ayo Teng. Ayo. Hei! Mana si kamu? Sial kayak kata gua sial lancu. Ini kayak di pangkalan lancu nih. Hei! Dah, jadi sih. Gua punya kawan rada stres. Kemarin. Nah, Bang, ini sebenarnya mah begini. Ini kita sebenarnya mah ada penghalang. Gua sebenarnya ada kepengenan masalah pusaka. Ada sebuah pusaka sebenarnya. Ketinggalan ini sebenarnya. Gua kalau sampai kata berhasil pusaka ini gua di tangan gua. Ah, ini kita bakal kaya raya. Kalau sampai di pusaka di tangan gua, sampai gua dapetin, lu gua beliin motor sepet. Ya setem. Ya. Lu peda kecil. Peda kecil. Ya begini. Ya. Ya, gua beli apa Jessia. Sekarang kita berangkat ke rumah Bang Dadang. Kita Ayo. Baik, berangkat saya kita ke rumah. Si bolong sebutannya. Grogol Wetan tempat tinggal. Ingat si bolong, hari ini bukan jadi seorang jagoan atau preman. Yang dibilang preman insaf. Si bolong ikut sama Bang Dadang udah belasan tahun. Baik ini hari, belum si bolong tunggu temannya datang. Dor bumi lempar ke pelan bagaimana mestinya. Hei! Ya, rasa cukup buat si Bolong. Ini hari si Bolong panggil kawan. Peler! Yang namanya seorang jagoan. Iya. Bolong. Bang Jantan. Lu tahu berapa waktu yang lalu? 2 bulan yang lalu kalau nggak salah. Gua dapat perintah dari Tuan Nana. Coba kita nunggu penting. Tapi gua nggak boleh jalan. Gua serahin sama anak buah gua yang nama si Koser. Ya. Nah, ini begini. Gua rasa sekarang ini belum waktunya kita keluar. Betul. Baik, tunggu di dalam. Tunggu di dalam, Bang. Iya. Ini paling pulang ini. Hitung-hitung kita tes. Nah, malam ini kita olahraga. Hitung olahraga. Besok. Ini ada orang yang malu-malu berada. Gua bukan takut sama orang ya, gua takut sama kumisnya ketipai tantangan kira. Ada maksud apa lu datang kemari? Hei, gua juga adalah anak buahnya Bang Dadang. Ya betul. Gua dipilih sama dia lagi upeti. Gua mau lapor. Oh, jadi lu ngomongin masalah duit. Oke. Sama siapa aja? Bang. Osel, anak buah abang. Jose! Apa yang kau pinjam? Jawab. Abang perintah saya bertiga. Mana yang lain? Yang lainnya mana? Tahu. Masih kenal sama saya. Bewok, ada pokok yang jagoan. Akan. Iya lu. Tawa dia tawa. Ya. Jabi. Wai. Jose. Jabri. Leo. Cepetan, gua ke belakang, gua ada sakit. Ya. Jadi begini, gua rasa semuanya udah ditujuin sama gua. Jadi lu ada perlu apa lu ngomong aja sama gua.